Velkomin Hannes. Takk. 27 milljarðar í tap á þriðja ársfjórðungi. Fór eitthvað úrskeiðis? Nei, alls ekki. Þetta endurspeglar í rauninni bara það að við tökum mark to market á öllum okkar eignum, sem þýðir einfaldlega að við skráum markaðsvirði eignanna eins og það liggur í lok þriðja ársfjórðungs. Tökum það allt síðan í gegnum okkar rekstrarreikning á meðan aðrir færa slíka hluti oft í gegnum efnahagsreikninginn eða alls ekki. Og þess vegna eru þessar tölur eins og raun ber vitni, þannig að þetta endurspeglar rauninni punktstöðun eins og hún var í lok þriðja ársfjórðungs, en hefur í sjálfsögur ekkert með raunverulegan hagnað að tapa að gera. Hvernig sérðu þá árið fyrir þér? Já, það er náttúrulega áttur að koma í ljós og mun ráðast í sjálfsögðu af því hvernig alþjóðlegir fjármálamarkaðir þróast, en við höfum mikla trú á okkar undirliggjandi eignum og þar hafa allar verið að skila afburðar niðurstöðum, bæði Glitnir, Commerzbank, AMR. Þetta eru allt fyrirtæki sem eru að skila góðum niðurstöðum og við væntum þess að markaðsvirði þeirra muni endurspegla það. Talandi um AMR, þið hafi verið að auka við hlut ykkar í því félagi og félagið hefur verið að lækka. Hvað er það sem er svona spennandi við þetta fyrirtæki? Já, við sjáum tækifæri þarna eins og við höfum bent á með það að félagið brjóti upp sína starfsemi og sérstaklega selji í burtu frequent flyer programmið eða sem sagt þann hlut af starfseminni sem snýr að vildarkerfinu. Og við að gera það, þá teljum við að félagið geti aukið til muna verðmæti sitt. Það eru flestir greiningaraðilar sammála okkur, bæði Morgan Stanley, Credit Suisse og Merrill Lynch, bara til að nefna nokkra. Og við höfum fengið mikinn hljómgrunn fyrir þessari hugmynd meðal annarra hluthafa í félaginu. Þannig að við bindum vonir til þess að þetta geti meðal annars stuðlað því að verðmæti félagsins aukist til muna. Þú ert búin að vera erfið við stjórnina og stjórnin er líka búin að vera erfið við þig. Er samstarfið erfitt? Já, ef ekki bara segja þetta sé það sem maður segir á ensku constructive criticism sem þýðir náttúrulega bara það að þetta eru kannski ekki endilega fréttir sem við vilja heyra en þetta eru fréttir sem þurfum að taka mark á og auðvitað þegar stór hluthafi á borð við okkur tjáir sig með þessum hætti þá þarf fólk að taka því alvarlega. Það er líka ánægjulegt að sjá að við höfum séð mörg önnur flugfélög hoppa í rauninni inn á þennan sama punkt og bæði United Airways, US Air, Delta og Northwest hafa öll komið fram og tilkynnt að þau muni skoða möguleikann á því að selja burt frá sér vildarkerfin. Þannig að við erum greinilega að hafa mjög mikil áhrif á þennan geira með þessari hugmynd sem við komum fram með fyrir nokkrum vikum síðan. Hvað ætlarðu þér með þetta félag? Það er nú svona flestir á því að flugfélög séu bara ómögulegur rekstur. Þú virðist vera mjög hrifinn af honum. Já, þetta er svona, við kallum það svona love-hate samband í einhverju skilningi að við teljum okkur náttúrulega hafa ákveðna þekkingu á þessu sviði eftir okkar reynslu af bæði Icelandair og fleiri fjárfestingum á þessu sviði. En aðalega erum við nú að horfa til þess að við sjáum kannski tækifæri þess að aðrir sjá þau ekki og það er nú kannski eitt af því sem hefur gert F1 Group af því sem það er í dag að við höfum tekið ákvarðanir sem eru öðruvísi og gert hlutina með öðrum hætti heldur en aðrir. Og það í rauninni kannski hefur orðið til þess að okkur hefur þó gengið þetta vel ef þú horfir yfir undanfarin ár og það er kannski þeim anda sem að þessar aðgerðir ber að skoðast. Hvað ætlarðu þér stóran hlut í AMR? Já, við erum sjálfsögur alveg sáttir við þann hlut sem við eigum þar núna 9,1%, þannig að það eru sjálfsögur engin áform uppi með það að breyta honum. Okkar eignarhluta er einnig ákveðum takmörkum sett vegna reglna í Bandaríkjunum, þannig að við svona þurfum að hlíta því. Já. Hvað með Commerzbank? Nú eru þeir líka búin að vera að lækka, þeir eru búin að vera að auka við hluti ykkar þar. Já. Hvað er málið? Málið er náttúrulega bara það að þarna ertu með banka sem er mjög undirverðlaður í samanburði þann samanburðarhóp sem við notum. Og út frá öllum kennitölum sem almennt gengur og gerist í bankaheiminum að þá er þarna mjög ódýra eign að ræða. Ég held að menn bíði töluvert eftir uppgjöri bankans sem kemur núna 7. nóvember og hann að sjálfsögðu hefur lækkað í takt við margar aðrar fjármálastofnanir einmitt út af ástandinu eða öllu heldur óttamanna við það að þarna sé eitthvað óhreint mjöl í pókahotninu í tengslum við subprime í Bandaríkjunum en við höfum bæði yfirlýsingar og frá stjórnendum bankans og rætt við þá. Þannig að við teljum okkur fullvissa það að þessi banki eru mjög góður rekstri og jafnframt ef við horfum á undirliggjandi kapital sem er bundið í bankanum þá eru umtalsverð tækifæri til þess að greiða út bæði stóran arð og jafnframt að fara í svokallað share buyback. Þannig banki sem er í góðum rekstri og er með mikið umfram fé
sem að við býðum eftir að hann skili tilbaka til hluthafana og þá teljum við að verðmæti hans muni aukast til muna. Þegar fyrirtæki lækka, ert þú einn af þeim sem sér endalaust tækifæri? Ekki endalaust, auðvitað fer það eftir hvað ástæðum eru það að lækka og það kannski það sem við vinnum við, að það að reyna að átta okkur á því af hverju eru fyrirtækin að lækka. Er það vegna þess að eins og í tilfelli flugfélaga, er það vegna þess að olían að hækka upp í $94 eða $5 á tunnuna, eða er það vegna þess að sé eitthvað að í rekstrinum? Og þarna í rauninni skiptir gríðarlega miklu máli að geta lesið rétt úr stöðunni vegna þess að það er það sem á endanum mun ráða því hvort að fjárfestingin heppnast eða misheppnast. Þannig að við reynum að greina ástæðuna fyrir því að þessar eignir eru að lækka. Við höfum áður tekið svipað afstöðu eins og í fyrra þegar íslensku bankarnir voru að lækka mikið og menn voru hræddir. Þá vorum við að auka mikið við hluti okkar í Glitnir sem að síðan endaði náttúrulega með því að nú eigum við 32% hlut í bankanum og erum með mjög öfluga aðila þar inn í stjórn fyrir okkar hönd. Þannig að menn þurfa alltaf að horfa á turbulens eins og við stöndum frammi fyrir í dag sem bæði ógnun og tækifæri. FL Group fyrirtæki sem á í mörgum fyrirtækjum og sko fjárfestar hafa í raun alltaf stefnu. Hver þín stefna? Þú virðist, þið eigið í Royal Unibrew, House of Fraser, Eik fasteignafélagi, Bayrock Group, þetta alveg hér og þar. Já, hver þín fjárfestingastefna? Það í sjálfu sér ekkert skrítið. Við erum nýverið búin að kynna í rauninni skipulag félagsins sem byggir á 3 meginstoðum. Í fyrsta lagi fjárfestingum í fjármálageiranum, þar sem er að ræða í dag fjárfestingun okkar í Glitni, Tryggingamiðstöðinni, Commerzbank, bara til að nefna svona þær stærstu og Akt Capital í Noregi. Það er eitt svið. Síðan erum við með það sem við kallum private equity deild og private equity deildin okkar, hún getur í raun fjárfest í hverju sem henni sýnist. Það í sjálfu sér ekkert einstakt svið sem hún þarf að innblína á, en hún hefur verið að fjárfesta í endurnýtanlegri orku, í bottling and beverages, hún hefur verið að fjárfesta í travel and tourism. Þannig að þar getum við í rauninni gripið víða við og munum halda áfram eins og öll önnur private equity fyrirtæki gera að fjárfesta á ýmsum sviðum. Að lokum erum við með það sem við kallum capital markets, sem er þriðja stoðin og þar er þá að ræða svið sem hefur möguleika á því að kaupa og selja hlutabréf til skemmri tíma og þannig að við í sjálfu sér, þó svo að þarna sé að ræða mörg félög, þá skiptastu niður á þessi 3 meginsvið sem eru okkar áherslur inn í framtíðina. Orðið sem fyrir er að þú sért eldklár en algjör glanni. Er það rétt? Nei, alls ekki. Hvort? Já, eldklár, sjálfsögðu myndi ég taka undir það, en við gerum aldrei neitt annað heldur en það sem við erum búin að hugsa alla leið og ég held að reynslan sýni nú að ef þú horfir á ávöxtun hluthafa í FL Group frá ársbyrjun 2004 þegar ég hóf afskipti af félaginu, þá erum við búin að ávaxta hluthafanna að meðaltali 55% ári til samanburðar við 12% ári síðastliðin 10 ár þar á undan. Þannig að ég held að hafi nú fáir tapa peningum ef að þeir hafa keypt hlutabréfi í FL á þeim tímabili sem ég hef setið þar á stjórnmáli. Kaupirðu stundum fyrirtæki af því að þeir langar bara í þau, þau eru ekki endilega góður fjárfestingarkostur og tekið þá sem dæmi eins og Bang & Olufsen, skemmtilegt fyrirtæki? Nei, það er ekki nóg. Það er auðvitað skemmtilegra að þau séu skemmtileg eða öllu heldur að maður hafi áhuga á þeim afurðum sem að fyrirtæki framleiðir, en það er í sjálfu sér ekki nauðsynlegt og í tilfelli Bang & Olufsen þá enn og aftur sáum við ákveðin tækifæri, en okkur fannst við ekki komast nógu hratt, nógu langt með þá fjárfestingu, þannig að við seldum hann óskum einfaldlega. 200 milljónum á? Nei, þetta var nú svona í kringum break-even fyrir okkur, þannig að við sjálf sér horfum bara á þá fjárfestingu sem ágætist tilraun. Við kynntumst þarna þessu markaði og það var í sjálf sér bara hið fínasta mál fyrir okkur. Stuttlega aðeins GC Green Energy, þetta mál er náttúrulega bara klúður frá upphafi. Já, sjálf sér ekki klúður frá okkar bætinu séð, heldur klúður bara í stjórnsýslu Reykjavíkurborgar og þeir verða sjálf sér eiga við það sjálfan sig. Hvert á staða fyrirtækisins í dag? Já, staðan er náttúrulega sko einfaldlega svo að félögin eru með samning sín á milli, sá samningur stendur þar til að menn semja sig annarkvort frá honum eða fá þá dómstóla til að kveða upp það hvort að samningarnir séu gildir eða ekki. Þannig er staðan. Nú, fyrir okkur sem eigum Geysi að þá höldum við ótröðir áfram og erum með fjölmörg verkefni í spilunum. Þetta mun í sjálfu sér ekki hamla okkar framþróun með nokkrum hætti, en ég hef aftur á móti meiri áhyggjur af því hvað verður með framþróunina hjá borginni í þessum málum. Já. Farið í skaðabótamál eða hvað hyggist þið gera?
Já, við bara sjáum til. Við erum rétt að meta stöðuna. Það eiga náttúrulega eftir að eiga sér stað fundir á milli aðila og menni eftir að reyna að komast að þeirri niðurstöðu hvort að þeir ætla sér að hverfa á braut eða halda áfram eða breyta aðeins myndinni eða hvað gerist og við munum bara meta stöðuna þegar hún liggur endanlega fyrir. Já, þannig að þú útilokar það ekki? Sjálfsögðu ekki. Nei. Aðeins framtíðarverkefni FL Group. Hvar sérðu fyrirtæki eftir 5 ár? Já, okkar markmið náttúrulega að halda áfram að vaxa og dafna. Við náttúrulega erum búin að stækka mjög mikið á undanförnum árum og auðvitað eftir því sem hún stækkar meira þeim erfiðara að stækka jafnhratt en enga síður höfum við metnað til þess að þarna verði til öflugt fjárfestingafyrirtæki sem að haldi áfram að vaxa og dafna, geti sem sagt, teygt anga sína á enn víðari svið heldur en við erum að gera í dag. Ég sé fyrir mér að við munum halda áfram að fara djúpt inn í fjármálageirann eins og við höfum í rauninni byrjað á með okkar fjárfestingum þar. Við höfum líka metnað til þess að byggja upp öflugt private equity fyrirtæki og jafnvel að taka inn fé inn í það frá þriðja aðila. Þannig að vonandi eftir 5 ára þá höfum við getað haldið áfram að vaxa og stækka og gera fleiri og stærri og betri samninga. Einhverju markaðir sem að heillaði meira en aðrir? Já, við náttúrulega erum að vinna svo sem á kannski þessum evrópska markaði fyrst og fremst. Erum byrjaðir töluvert að horfa til Bandaríkjanna og ég geti svo sem vel trú að við ættum eftir að gera fleiri hluti þar og svo auðvitað náttúrulega er mikill vöxtur framöndan bæði í Indlandi og Kína en við hefum ekki að segja að við séum nú að horfa svona varlega í þá áttina. Það er fyrst og fremst að horfa hér á hinn vestræna heim svona til að byrja með. Aðeins léttara efni. Þú ert að fara að hlaupa í New York. Já, sunnudaginn. Já, segðu okkur eins frá því. Hvað er þetta langt og hvernig dettur þetta í hug? Þetta eru 42 kilometrar, þetta er bara heilt marathon og þetta snerist nú að reyna að klára þetta áður en að klukkan slær í 40 sem gerist síðar í mánuðinum og þetta var eiginlega síðasta marathoni sem ég fann áður en heldur niður í 40 þannig að það er ekki seinna vænna að klára þetta. Nú svo tókum við í rauninni, notum við þetta tækifæri til að búa til pínlítið átakinn í fyrirtækinu þannig að öllum starfsmönnum er gefin kostur að því að hlaupa líka og held að við verðum þarna rétt í kringum 30 manns sem munum hlaupa þetta marathon. Þannig að þetta verður svona líka smá stemming sem við ætlum okkur að reyna að byggja upp í kringum þetta mál. Já, er þetta fyrsta skipti sem hún hleypa marathon? Já, fyrsta. Já, og ertu búin að vera duglegur að æfa þig? Ekki nógu, en vonandi nógu duglegur til þess að komast á leiðarenda. Já, þú klárar þetta eins og þú klárar önnum málið, ekki? Já, er það ekki. Hannes Másson, takk kærlega fyrir. Takk sömuleiðis.